cara-caranya meninggalkan yang lain dari Allah di dalam hati ini, yaitu menghadap Allah. Menghadap Allah. Nah, ini ada persesuaiannya dengan nang dikatakan Junaidil Baghdadi. Apabila orang memandang dirinya atau nang lain dari dirinya, semuanya itu bukan milik inya, tetapi milik Allah. Setiap dia memandang, niscaya dia ingat akan Malik nang bisi milik. Nah, itu. Jadi inya bagaul aja, tapi sambil bagaul itu kada lupa. Makan, makan aja. Tapi Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال: وأما الانقسام بالإضافة إلى المرغوب عنه فقد كثرت فيه الأقاويل، ولعل المذكور فيه يزيد على 100 قول، فلا نشتغل بنقل الأقاويل، ولكن نشير إلى كلام محيط بالتفاصيل حتى يتضح أن أكثر ما ذكر فيه قاصر عن الإحاطة بالكل. Setuju kada? فنقول المرغوب عنه بالذهول له إجمال وتفصيل، ولتفصيله مراتب، بعضها أشرح لأحد الأقسام وبعضها أجمل للجملة. Adapun masalah bahagian sesuatu yang dibenci, yang disebut marghub anhu, nang ditinggalakan oleh hati dunia lawan akhirat. Kalu dunia marghub anhu ngarannya itu, nang ditinggalakan. Ini terbahagi kepada ratusan perkataan. Menurut ringkasnya, ada yang secara tafsil, ada yang secara jumlah. أما الإجمال في الدرجة الأولى فهو كل ما سوى الله. Situ jua lah. Nah, secara jumlah, nang pertama derajatnya, artinya paling tinggi nih, setiap sesuatu nang lain dari Allah. Mintu aja sudah. Apabila lain daripada Allah, ngarannya marghub anhu, nang ditinggalakan. Ada orang yang diberi Tuhan anugerah hatinya, tidak ada di hatinya, hanya Allah aja. Nang lain dari Allah kadada sama sekali. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, napa ujar sidin? Waktu Nabi batakun, "Apa nang ikam tinggal gasan diri ikam?" Jawaban Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Allah dan Rasul aja." Jadi di hatinya cuma Allah dan Rasul. Nang lain kada terlihat lagi. Rasulullah datang kaya apa? Qulillah. Muhammad, ikam ini hanya Allah semata-mata di dalam hati. Jadi Rasulullah itu di hati sidin Allah aja, bukan Allah datang, kada. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Allah dan Rasul. Itu memang sudah qismah ilahiyah. Artinya sudah tulisannya jua nang kaya itu. Maka urang nang kadada lagi di hatinya kecuali Allah aja, itulah zuhud nang paling tinggi. Walaupun harta bendanya banyak, seperti Nabi Sulaiman, ya kan? Seperti Rasulullah. Rasulullah itu u'tiya khazainal ardi. Samunyaan khazanah, siapa nang mengikuti anunya, kuncinya? Rasulullah. Tapi kada tabuat di dalam hati sidin. Masalahnya tabuatnya ini hanya di tangan aja. Itu memang sudah Allah yang mengatur. Maka zuhudnya orang itu nomor satu, paling tinggi. Fayanbaghi an yazhada fihi hatta yazhada fi nafsihi. Kalau sudah nang lain dari Allah itu termasuk mardud anhu, termasuk dirinya, awaknya. Ya kan? Awaknya itu termasuk. Wal ijmal fid darajatis tsaniyah an yazhada fi kulli sifatin lin nafsi fiha mut'atun. Kalau derajat yang kedua secara jumlah, yaitu membenci hati setiap sesuatu nang nyaman-nyaman bagi diri. Oleh diri kah? Nitu nang dijauhinya. Ini derajat kedua. Takurang derajatnya dari tatambayan tadi. Wa hadza yatanawalu jami'a muqtadayat al-tab'i min asy-syahwah. Nah, ini mengandung seluruh tuntutan-tuntutan tabiat daripada keinginan-keinginan dan sifat marah dan sifat kibir dan sifat riasah, jadi kepala, dan duit dan kedudukan dan lainnya. Wa fid darajatis tsalisah an yazhada fil mal wal jah wa asbabihima. Ini derajat yang paling di bawah, yaitu meninggalakan hati akan ingat lawan duit dan ingat lawan pangkat. Kada merasa bisi pangkat, kada merasa bisi duit. Hatinya nah, ini sifat hati kalau zuhud ini. Nah. Id ilaihima tarji'u jami'u hudzuzin nafsi. Wa fid darajatir rabi'ah, nah, derajat yang keempat ada lagi lah. Ay yazhada fil ilmi, di kakuasaan. Wad dinari wad dirham, kada merasa bisi amas dan perak. Wal jahi, kada merasa bisi pangkat. Idil amwal wa in kathurat asnafuha fa yajma'uha ad-dinar wad dirham wal jahu. Samunyaan harta kalau dirinci banyak banar macamnya, tapi kawa disimpulakan tiga. Pertama, emas. Kedua, perak. Ketiga, pangkat. Wa in kathurat asbabuh, fa yarji'u ilal ilmi wal qudrah. Tapi pulang, ini hingga situ aja, wa ad-dinar wa dirhamu batitik situ. Dengan situ batitik. Wal jahu basa mubtada, bermula pangkat. Sekalipun pangkat itu banyak sababnya, kawa disimpulakan kepada dua, yaitu ada bisi kepintaran sebuting, lawan ada bisi kekuasaan. Wa a'ni bihi kulla ilmin wa qudratin maqsuduha milkul qulub. Maksudnya, ilmu nang mana, kekuasaan nang mana, nang disuruh kita itu zuhud, yaitu ilmu dan kekuasaan yang ditujukan untuk memiliki hati urang. Id makna jah, karena arti daripada pangkat, huwa milkul qulub wal qudratu alaiha, yaitu memiliki hati urang dan menguasai hati urang. Kama anna makna milkul a'yan wal qudratu alaiha. Sama bandingnya, arti harta itu yaitu memiliki memiliki benda-benda serta menguasainya. Fa in jawaz, apa? Fa in jawazat, ya kah? Bujur kah? Fa in jawazta minka hadza tafsila, lamun ikam handak melimpati tafsil nang ampat ini lagi, ila syarhin wa tafsilin ablagha min hadza, fa yaqul yakhruju ma fihi azlu anil hasri. Pokoknya kada kawa dihinggaakan. Jadi kembali kepada yang pertama tadi. Setiap ma siwallah itulah yang disebut marghub anhu. Wa qad dzakarallahu ta'ala fi ayatin wahidah sab'atan. Allah Ta'ala menyebutkan dalam Quran tujuh di dalam satu ayat. Ini nang tujuh ini marghub anhu. Faqala zuyyina linnas. Diperhiasi untuk manusia. Apabila perhiasan tak bagus lah, menarik kada? Menarik kada? Menarik. Nah. Hubbus syahawat minan nisa. Cinta beberapa keinginan. Bayannya minan nisa, daripada kawin sebuting, wal banin, anak, dua, wal qanatiril muqantarah, harta-harta yang dikumpulkan, minadz dzahab wal fiddah, emas dan perak, wal khailil musawwamah, kuda-kuda, ya kah? Nang larang-larang, nang bagus-bagus. Wal an'am, binatang-binatang ternak. Wal harsi, dan kebun-kebunan. Dzalika, nang tujuh itu, mata'ul hayatid dunya, perabot-perabot dunia. Summa raddahu fi ayatin ukhra ila khamsah. Kemudian Tuhan mengembalikan nang tujuh tadi di dalam ayat nang lain lima aja. Faqala azza wa jalla, i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun. Dunia itu lima. Pertama, segala macam permainan. Sepak bola, bola tangkis, tinju, renang, macam-macam. Bakaliangan. Walahwun, segala bunyi-bunyian. Nah, trompet, gandang, drum band, piul, gambus, hitar, string bass, sambati aja situ bunyi-bunyian tu. Kalau arwah Tuan Guru Ka Haji Abdul Muttalib M, hafal banar itu. Lancar menyambat. Wa zinatun, perhiasan. Make up, misalnya aja. Wa tafakhurun bainakum. Besesombongan di antara kamu. Basasombongan di antara kamu. Batatinggian. Kalau sudah ada nang tinggi, handak lagi maninggi. Ada sudah nang tinggi, handak lagi maninggi. Wa takatsurun, dan babanyak-banyakan. Fil amwal, pada mengumpul harta. Kalau sudah ada nang banyak, handak lagi nang sikungnya ni mambanyaki lagi. Wal aulad, dan babanyak-banyakan ulat kalambu. Summa raddahu ta'ala fi maudhi'in akhar ila itsnain. Di ayat lain Tuhan lagi menyimpulkan dunia itu hanya dua aja. Faqala ta'ala, innama, itu ngarannya kesimpulan. Kalau innama adatu hasrin, kesimpulan. Innama al-hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Dan situ aja. Pertama, segala permainan. Nang kedua, bunyi-bunyian. Summa raddal kulla ila wahidin fi maudhi'in akhar. Kemudian Allah Ta'ala menyimpulkan lagi, dunia itu cuma satu aja. Di dalam ayat nang yang lain, yaitu wa nahan nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa. Dunia itu cuma satu, yaitu hawa nafsu. Itu aja sebutnya. Hawa nafsu itu aja sebutnya. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Orang-orang yang menahan nafsunya daripada hawanya, maka orang itu diberi surga. Kepada kita sudah meyakinakan surga itu dua. Di dunia ada, di akhirat ada. Waliman khafa maqama rabbih jannatan. Ya kan? Ayat ya, Pak? Jadi orang yang ditulung oleh Allah Ta'ala, seperti nabi-nabi, rasul-rasul, pengikut-pengikut beliau, kawa melawan nafsunya itu tadi, maka diberi surga di dunia dan surga di akhirat. Jadi fal hawa lafzun yajma'u jami'a hududin nafsi fi dunya. Fayanbaghi an yakuna zuhdu fi, wa idza fahimta tariqal ijma' wat tafsili arafta annal ba'da min hadhihi la yukhalifu li ba'din. Wa innama yufariqu fi syarhi marratan wal ijmali ukhra. Falhasilu anna zuhda ibaratun anir raghba an hududi nafsi kulliha. Ringkas kata, zuhud itu satu ibarat daripada membenci apa-apa nang disayangi oleh nafsu. Wa mahma raghiba an hududin nafsi wa raghiba anil baqa fid dunya. Apabila orang itu hatinya sudah benci daripada bahagian nang di dunia untuk dirinya, pasti inya itu handak sikap mati. Mintu aja sudah. Handak sikap mati. Asa mauk hidup. Hidup ni asa bulak. Gitu. Napa dikulilingi oleh nang kada diketujui aja. Nah, di sini hubbul maut. Katuju lawan mati. Jadi, faqasru amalihi la mahalata. Maka inya itu memendekkan angan-angannya pasti. Li'annahu innama yuridul baqa'a liyatamatta'a. Karena orang-orang yang ingin kekal di dunia ini handak bersedap-sedap. Wa yuridu tamattu'a daima bi baqa. Dan inya menghendaki bersedap-sedap nang kekal itu dengan sebab kekal dulu umurnya. Fa inna man arada syai'an arada dawamahu. Siapa-siapa nang cinta lawan sesuatu, niscaya tandanya katuju kekalnya sesuatu itu. Wala makna li hubbil hayat illa hubbu dawami ma huwa maujudun au mumkinun fi hadhil hayat. Dan tidak ada arti cintanya hidup kecuali cinta kekal sesuatu yang maujud atau yang mungkin di dalam dunia ini. Fa idza raghiba anha lam yuridha, apabila sudah hatinya itu benci, kada ada lagi menghendakinya. Walidzalika lamma kutiba alaihimul qital qalu rabbana lima katabta alainal qital laula akhartana ila ajalin qarib. Tatkala ayat perintah berperang turun, mereka itu menjawab, "Ya Allah, Tuhan kami, kenapa jadi Engkau perintahkan kami berjuang? Ya kapang kena-kena aja dulu." Ai, takutan mati. Takutan mati. Faqala ta'ala, ada urang bahari, ini kisah urang bahari bapander, mati itu sama lawan kawin jar. Ini nang sudah sampai pikiran. Urang dah pikirannya sampai sudah. Mati itu sama lawan kawin. Jadi apabila ada ciri-ciri mati, senang kada? Hah? Mamandangar sudah bunyi terbang nih. Cang katacang katacang katading, kacacang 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 katading, kacacang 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 katading. Artinya motor lakiannya datang sudah. Senang kada hati? Pabila ada ciri-ciri cagar mati, apalagi cirinya mati takajut, mati mendadak, mati mendadak kalau sudah ada cirinya, hatinya senang. Kada repot kada, senang hatinya. Ada nang ini mintu nang dikisahkan di Quran lah. Kanapa jadi disuruh bakalahi? Ya kakana kena aja pang dulu. Sebab pabila bakalahi ini mati cagarnya. Itu pang. Ada urang bahari jua bakisah. Ini nang sampai pikiran jua, nang akalnya sudah sampai bapikir kita. Anu umanya aja. Amun kita tapisah, artinya mati nih. Gantiannya 100. Gantian ikam lainnya 100. Bidadari, bidadari. Bukan setiap laki-laki nang masuk surga dibari bini 100 bidadari. Kan pabilanya mati tapisah kada? Gantiannya berapa? Hah? Urang bahari jua. Nang sudah sampai kepikiran kah? Itu kisah bidadari aja nah. Ada nang dahulu tadi mintu. Tapisah lawan samunyaan nang ini, tadapat lawan nang maulah sorang. Kada mahurupakan, kada ada bandingnya. Gantiannya Allah. Itu nang dahulu tadi tah. Ini samunyaan kisah-kisah urang nang sudah pikirannya sampai. Faqala ta'ala, Tuhan lalu menyampaiakan, menyuruh Rasulullah menyampaiakan lawan sahabat nang tadi, nang handak bakena aja tadi perang. Qul mata'ud dunya qalil. Sampaiakan, hai Muhammad, kepada sahabatmu itu, hidup di dunia ini cuma dikit banar, satumat banar. Jadi nyamannya pang satumat jua. Napa aja kanyamanan nang di dunia, kadada nang lawas. Sifatnya semuanya satumat. Misalnya aja bapangkat 5 tahun, ampih. 5 tahun, ampih. Jadi satumat aja kada lawas. Bamakan-makan nyaman banar. Kada lawas jua. Satumat aja imbah itu, wayah ini ja kacang kada nyaman lagi. Kalau bahari kacang nyaman, wayah ini kada. Kalinya nang kacangnya pang nang kada nyaman, giginya nang habis. Nah, jadi sifatnya nyaman nang di dunia ini satumat banar. Qul mata'ud dunya qalil. Napa maksudnya? Lastum turidunal baqa illa limata'id dunya. Artinya, kepada mereka-mereka nang handak kena aja dulu tadi baperang, ya kah? Tentu handak basadap-sadap di dunia sini. Sedangkan basadap-sadap di dunia ini satumat aja. Lamun makanan kita paham banar sudah. Nyamannya makanan itu hanya limpat rakungan, hilang kada nyamannya. Ha? Rasan di rakungan aja, kalau waktu di rakungan sini aja nah nyaman, limpat di rakungan tu adalah perasaan nyamannya, timbul sakitnya aja, rasa barat parut. Ya kalau itu mula-mula Nah, iya tak. Nang manggagar jamban tak. Napa kasakitan banar parut Tulamak? Satumat aja. Mata satumat aja nang pina nyaman balalihat imbah itu. Bamin sudah kacamata-matanya. Kada tapi pinandu lagi atawa bakacamata, satumat aja. Talinga nang tu jua. Satumat aja nang pina bagus pandangaran imbah itu. Assalamualaikum. Kambing udah hilang jar. Artinya teguh talinga ni kalau. Udah kan tapi salah, salah pandangar sudah. Hah? Ya kalo guring nyaman satumat jua. Nanya sudah 40-an ke atas, kada kawa guring nyanya lagi. Napa? Latuk-latuk batuk malam, manya sudah pukul 1, dingin pada hawa. Manya dingin hawa, lalu batukan aja. Ha, kadang-kadang nang manggahnya, kanapa jadi manggah? Karena ada waya menutupi di pernapasan. Nang ini nah, napa ngarannya? Anu, paru-paru. Ini paru-paru nah. Paru-paru, ini jantung. Ditutupinya oleh lamak, ya dahak. Lalu bahinak, kada tapi kawa bujur, manggah ngarannya. Limbahnya meluap, kaluar dahaknya, hanyar lega. Kanapa jadi hibak pulang dahaknya tuh? Di mana datangnya dahaknya? Maka kaluarnya bapaludahan sudah. Sakalinya ada kuman. Kuman. Si kuman inilah nang maulah dahak pada zahirnya. Jadi obatnya obat antibiotik nang mamatii kuman ngitu. Lamunnya antibiotik ini dibari makani, tahan, dialih lagi, dosisnya ditinggii, masih jua melawan lagi. Terpaksa nang habang ngitu, obatnya habang. Ini paling keras nang habangnya sudah. Apabila dimakan nang habang ngitu, kalahnya. Lalu kada kawa produk lagi lawan si dahak tadi. Pabilanya dahaknya tadi kurang, bahinaknya nyaman. Mintu. Cuma efek sampingnya obat nang habang ni pisus dengan lipat. Nah, ini panjanak mata kabur lawan ati kita bangkak. Kumannya mati. Nini pulang berdua mata pulang lawan. Pokoknya sehat di dunia ini kada lawas, satumat aja hilang sehatnya, timbul garing. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairun. Ya kalo? Fadhahara inda dzalika az-zahidun, maka nampaklah pada ketika disuruh berperang siapa nang hatinya zuhud. Nah itu, waktu disuruh berperang, hanyar ketahuan zuhudnya tadi. Urang nang zuhud hatinya disuruh berperang tadi, kurma kah di muntung, ya tadi lapasnya. Tatkala Rasulullah itu melepas akan sariyahnya dengan kata, "Al-jannatu tahta zilalis suyuf." Surga di bawah naungan pedangnya musuh. Mendangar nang itu, sahabat nang rahatan makan kurma, dilapas kurma di muntung. Tangan 10 mahancap musuh bakalahi. Nah, kada nang mencari linggis macam-macam, habis lakakas, nasi dingin ada aja. Nah, kada. Artinya, tatkala disuruh mengeluarakan duit untuk bersedekah, baulah masjid kah, langgar kah, sekolahan kah, apakah, di situ ketahuan siapa nang zuhud dari dunia. Nang zuhud hatinya dari dunia takatahuan waktu disuruh. Lamun balum datang parentah, balum tahu lagi. Ini tatkala disuruh berperang, hanyar nampak siapa nang zuhud. Wankasyafa halul munafikin. Nah, itu. Dan jelaslah urang-urang nang munafik. Amma zahidun al-muhibbun lillahi ta'ala faqatilu, faqatalu, faqatalu fi sabilillah. Ka'annahum bunyanun marsus. Orang-orang yang cinta hatinya kepada Allah, zuhud dari dunia, mereka itu berperang semata-mata karena Allah. Dan mereka itu dipuji Tuhan seperti barisan yang rata. Siapa nang paling di hadapan? Tatkala perang tadi, tatkala perang tadi, gawatnya itu luar biasa gawatnya. Tantara sedikit, alat perang sedikit, musuh saling banyakan, tantaranya saling banyakan, alatnya saling cukupan. Nang paling di depan Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sidin nang di muka. Ka'annahum bunyanun marsus. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diwapak oleh Allah Ta'ala, dibalikat. Nah, ini bawapak. Balikat Rasulullah itu bawapak. Barajah. Nah, barajahnya nih. Allahu wahdah, la syarika lah, Muhammad abduh wa rasuluh, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansur. Wani ke depan, Nabi Muhammad dirajah di belakang. Khatamun nubuwah. Rasulullah wafatnya itu bukan di tengah-tengah perang, kada. Mati di rumah dengan mangata Ar-Rafiqal A'la, tolan yang maha tinggi, artinya aku handak badapat lawan Allah Ta'ala. Dan di waktu Rasulullah sakit, kada bakiauan. Kalu pang kiauakan si anu, kiauakan si anu, kiauakan si anu, kada. Padahal cucu ada, Al-Hasan tsummal Husain. Kalu pang minta kiauakan, kiauakan cucuku, aku parak mati sudah. Kada, kada bakiauan. Kalu pang bakiauan mintuha, Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, mintuha kada. Kalu pang bakiauan minantu, Sayyidina Ali, kada. Kalu pang bakiauan bini nang lain, kada. Hanya Siti Aisyah sendirian. Ar-Rafiqal A'la, cagat mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari Senayan, 12 Rabiul Awal. Dimakamkan hari Arba karena memilih khalifah. Putusan Abu Bakar Siddiq nang jadi khalifah. Dengan dalil sepakat, "Muru Aba Bakrin falyusalli binnas." Suruhlah Abu Bakar Siddiq jadi imam sumbahyang. Kalau sudah imam sumbahyang itu Abu Bakar Siddiq, apalagi imam masalah keduniaan. Sapakatlah sahabat. Tapi Abu Bakar Siddiq kada mau. Lantaran nang ini nang samunyaan mandorong, ujar sidin, karena dorongan ikam, aku mau, tapi dengan satu syarat, ikam bantulah aku. Bantulah aku. Aku mau asal dibantu. Sudah sepakat demikian, hari Raba dimakamkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana makamnya? Di rumahnya jua. Jadi rumah jadi kuburan. Yang ada wayah ini. Wantazaru ihdal husnayain. Maka sahabat-sahabat nang zuhud dari dunia, nang salalu berperang fi sabilillah tadi, nang dinanti-nanti mereka salah satu dari dua. Kada-duanya itu bagus samunyaan. Lamun inya mati, surga. Bagus kada? Lamunnya hidup, dapat harta ghanimah. Hah? Menang, dapat harta ghanimah. Sedangkan harta ghanimah itu nomor satu daripada derajat nang halal. Sebab harta nang halal itu baderajat. Nang paling nomor satu, nang halal nomor satu, harta ghanimah. Maka di sinilah kebanyakan pamakan dari junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dari ghanimah. Harta nang halal derajat nang kedua, ujar Imam Ghazali, adalah harta yang diambil daripada perburuan. Barang aja kalian maunjun kah? Hah? Nembak kah? Apa kah? Pokoknya perburuan. Itu derajat nomor dua. Nomor tiga derajatnya harta yang diambil daripada perniagaan dan lain-lainnya daripada segala usaha nang halal. Semua itu satu derajat saja. Kenapa jadi berderajat? Ujar Imam Ghazali, karena itu cahayanya belain. Untuk tanwir qalbi, untuk menerangi hati. Kalau harta ghanimah, uma tarang banar hati kalau dimakan, dipakai. Lebih tarang daripada harta nang hasil perburuan. Wa kanu idza du'u ilal qital yastansyikuna raihatal jannah. Maka sahabat Nabi yang zuhud dari dunia apabila sudah dipanggil untuk berperang, mereka itu mencium akan harumnya surga. Wa yubadiruna ilaihi mubaratadz dzam'an ilal ma'il barid. Mereka itu segera berperang sebagaimana segeranya orang-orang yang haus mendatangi air yang dingin. Hirsan ala nusrati dinillah, karena mereka itu bersungguh-sungguh menegakkan agama Islam, au naili rutbatis syahadah, atawa untuk mati jadi syahid. Iya kan? Lamun kada Islam tegak, sorang nang mati antara dua aja. Wa kana man mata minhum ala firasyih yatahassar ala fauti syahadah. Kalau orang-orang yang mati di atas tilam merasa kalah daripada orang yang mati di padang perang, di medan perang. Hatta anna Khalid bin al-Walid radhiyallahu anhu lamma ihtudira lil maut ala firasyih kana yaqul, "Kam gharartu bi ruhi wa hajamtu ala sufuf tama'an fis syahadah, wa ana al-ana amutu mautal ajaiz." Ujar Khalid bin Walid nang paling wani daripada sahabat Rasulullah. Manakala handak mati di atas tilam baucap, "Barapa Barapa kali lintangan-lintangan ruhku, dan aku maju di muka saf karena ingin mati syahid. Tatapi sakarang aku mati sama lawan mati orang nang lamah." Artinya mati urang nang kada wani. Mati di atas napa? Tilam. Pernah kejadian sekali waktu Khalid bin Walid, Ibnul Walid ini orang nang sangat cinta lawan agama Islam, disuruh menjadi kepala pimpinan tentara nang memegang bendera perang. Menang, basudah menang, istirahat di atas gunung. Kupiah nang dipakai Khalid bin Walid teguling, gugur dari atas gunung ke bawah. Nang ngaran Khalid bin Walid ni membrak kupiah tadi. Ujar kawalnya, "Lid, banyak aja kupiah nang hanyar-hanyar, nang buruk itu, baapa nyawa sayang banar?" Ujar Khalid bin Walid, "Bukan kupiahnya nang unda sayangi, isi nang dalam kupiah itu nang larang banar." Sekali dapatnya kupiahnya itu, ditampaiakannya lawan kawannya. Nih, rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu halai diulah azimat perang. Sayang lawan rambut Rasulullah aja, hanya sayang lawan kupiah nang buruk ni pang, jar Khalid. Kalau kita mendengar atau mutalaah sejarah, itu selalu terbayang di hati kita. Rasa kelihatan kupiahnya itu nah baguling turun. Rasa kelihatan Khalidnya mahancap. Nang disayangi bukan kupiahnya, tapi sahalai rambutnya junjungan. Urang dahulu itu bakumpul lawan Rasulullah. Kita ini jauh ketinggalannya. Jauh. فلما مات عد على جسده 800 ثقب من آثار الجراحات. Tatkala wafat Khalid bin Walid, dihitung orang kunat-kunat nang bakas kena timpasan musuh di badan Khalid bin Walid berjumlah 800 lobang. هكذا كان حال الصادقين atau حال الصادقين في الإيمان رضي الله عنهم أجمعين. ثم قال: وأما المنافقون ففروا من الزحف. والله سبحانه وتعالى أعلم. Mudahan kita semua selamat zahir dan batin. Al-Fatihah. إياك نعبد. فإيثارهم البقاء على الشهادة استبدال الذي هو أدنى بالذي هو خير. Orang munafik mahurupakan benda yang kekal, yaitu akhirat. Salah. Maka bermula mengutamakan orang munafik akan kekal di dunia daripada mati syahid. Itu adalah mahurupakan yang hina daripada yang bagus. Mati syahid itu bagus. Mati syahid itu bagus. Ada inya handak kena aja mati dulu. Sedangkan Tuhan menyuruh berperang. Inya kada handak umpat berperang, berarti mahurupakan nang bagus, mengambil nang hina. فأولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى, mereka itulah yang mahurupakan kesesatan daripada dengan petunjuk. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. وأما المخلصون, adapun orang-orang yang ikhlas, فإن الله تعالى اشترى منهم أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah Ta'ala mahurupi daripada orang yang ikhlas itu akan diri mereka dan harta mereka, yaitu surga hurupannya. Falamma ra'au annahum taraqu tamatta'a 20 sanatan matalan tamattu'an. Falamma ra'au annahum taraqu tamattu'a 20 sanatan matalan au 30 sanatan bitamattu'il abadi istabsyaru bi bai'ihim alladzi baya'u bihi. Manakala mereka itu orang-orang yang ikhlas melihat dengan mata hati, jikalau mereka itu meninggalkan bersedap-sedap di dunia ini 20 tahun atau 30 tahun, tapi mendapat akan kesedapan yang abadi, niscaya mereka itu bergembira dengan menghurupkan badan mereka dan harta mereka itu dengan mati syahid, karena balasannya surga. Fahadza bayanul mazhud fihi. Nah, itulah keterangan sesuatu yang ditinggalkan oleh hati. Wa idza fahimta hadza, alimta anna ma dzakarahul mutakallimun fi haddi zuhdi lam yushiru bihi illa ila ba'di aqsamih. Fadzakara kullu wahidin minhum ma ra'ahu ghaliban ala nafsihi aw ala man kana yukhatibuh. Faqala Bishrun rahimahullahu ta'ala, adapun pendapat orang lain yang mengatakan zuhud itu bermacam-macam, karena apa? Jadi bermacam-macam karena mereka itu lain-lain jua makomnya. Jadi Bishr Al-Hafi berkata, az-zuhdu fid dunya wa zuhdu fin nas. Arti zuhud akan dunia, yaitu kita itu tidak bergaul dengan manusia. Kenapa jadi sidin memaknai zuhud itu kada bagaul? Karena sidin kada bagaul. Jadi sidin mengatakan zuhud itu apa yang digawi oleh sidin. Sebab manusia ini termasuk dunia. Wa hadza isyarah ila zuhdi fil jah khassatan. Nah, ini artinya sidin kada katuju akan pangkat. Karena setiap orang berpangkat itu mesti bakurbut lawan manusia, iya kalo? Wa qala Qasim Al-Ju'i, az-zuhdu fid dunya wa zuhdu fil jawfi. Ada pulang yang berkata, bermula zuhud itu adalah zuhud daripada nang masuk di rongga, artinya menguraki makan dan minum. Kenapa? Karena sidin kurang makan, kurang minum. Jadi zuhud lawan sidin ya itu. Jadi masing-masing mengartiakan zuhud atas hal dirinya sendiri. Jadi, fabiqadri ma tamliku min batnik kadzalika tamliku min az-zuhdi. Sakadar kamu kawa mengurangi makan dan minum, sakadar itulah zuhud kamu. Ujar sidin. Ini menurut pendapat sidin, artinya nang digawi oleh sidin. Karena makan dan minum termasuk jua napa? Dunia jua. Jadi, wa hadza isyaratun ila zuhdi fi syahwatin wahidah namanya. Wa la'amri hiya aghlabu syahwat al akthar. Aku, ujar Imam Ghazali, bersumpah bahwasanya kebanyakannya zuhud itu andaknya di sini. Di mana? Mengurangi makan dan di situ, nang kebanyakannya di sini. Wa hiya muhayyijatu li aktsar syahawat. Nah. Wa qala Fudail, az-zuhdu fid dunya huwal qana'ah. Ujar Fudail, arti zuhud itu yaitu apa adanya. Ya kan? Qanaah itu ar-ridha bil yasir. Senang dengan mempunyai nang sedikit. Itu ujar sidin. Kenapa? Karena sidin itu. Jadi masing-masing itu membicarakan hal diri sendiri, hanya memandirakan gawian sidin. Hadza isyarah ila mal khassah. Ya kan? Nah, ini. Qala Tsawri pulang, az-zuhdu wa qisarul amal. Ujarnya Sufyan Sauri, arti zuhud itu yaitu mahandapi angan-angan. Ini lawan sidin nang kaya itu. Artinya sidin ini menjaga banar jangan sampai lupa akan mati. Jadi maingatakan mati itu ngaran zuhud, ujar sidin. Karena sidin kaya itu. Nah, minta. Wa huwa jami'un li jami'i syahwat. Nah, ini apabila sudah ingatkan mati ini, napa aja kada nang raminya lagi. Lamun urang ingatkan mati, napa aja kada ada lagi nang rami. Hilang semacam karamian-karamian itu hilang. Ada saat itu dalam hadis disebut, "Udzkuru hazimal ladzat." Nang mahabisakan kanyamanan, yakni maut. Urang ingatkan mati itu, napa aja kada nyaman lagi. Kada lagi nang nyamannya. Lawan siapa ini? Lawan Sufyan Sauri, iya kah? Fa inna man yamilu ila syahwat yuhaddisu nafsahu bil baqa. Fa yatulu amaluhu, wa man qasura amaluhu fa ka'annahu raghiba an syahwat kulliha. Qala Uwais, ujar Uwais Al-Qarani pulang, idza kharaja zahid yatlubu dhahaba zuhdu anhu. Apabila urang nang zuhud kaluar dari rumah, ada nang dicariinya, hilang nang zuhudnya. Ini siapa ini? Sidin nang kaya itu. Sidin nang kaya itu. Uwais Qarani ini makanan sidin tahu lah. Sampah nang dibuang urang kah? Ya ka karai kah? Ada urang membuang, ya ka hap-hap, napa ngarannya? Sumangka kah? Nang dibuang-dibuang urang kah? Dicari sidin tu nah, nang mana pina kawa dimakan, itu nang diambil sidin. Itu lawan sidin nang kaya itu, karena gawian sidin nang kaya itu. Ada Junaidul Baghdadi berkata, arti zuhud itu bahwa jangan merasa milik kita. Nah itu, jangan merasa bisi milik. Itu arti zuhud. Maka Junaidul Baghdadi imam bagi tasawuf ahli sunnah wal jamaah. Kan imam tasawuf ahli sunnah wal jamaah Junaidul Baghdadi. Ya kalo? Imam sifat 20, Abul Hasan Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Ya kalo? Nah. Imam fikih pang terserah, Syafi'i kah, Maliki kah, Hanafi kah, Hambali kah, asal jangan Abu Hanbal aja. Nah. Jadi kepada Junaidul Baghdadi, bahwasanya jangan merasa kamu nang ampunnya napa aja. Ya ka awak rasanya kada sorong ampunnya. Ampun Allah Ta'ala. Pabila rasa kada bisi milik lagi, kada bisi milik lagi, hanya Allah aja nang bisi milik. Zuhud lawan siapa? Junaidul Baghdadi. Apalagi, wa ma qasada bihadza hadda zuhdi walakin ja'ala tawakkul syartan fil zuhdi. Qala Uwais Al-Qarni aidan, az-zuhdu wa tarkut talab lil madmun wa isyarul rizqi. Bermula zuhud itu yaitu kada mencari nang dijamin oleh Allah Ta'ala. Nih. Itu sidin nang kaya itu. Sidin nang kaya itu. Jadi secara ringkas, Urang-urang bahari itu kada wani mamender nang kada sorong gawi. Mintu aja. Nah, mintu. Kada wani mamender nang kada sorong gawi. Nah, itu. Walaupun isyrah, apalagi wa huwa isyaratun ila rizqi. Qala ahlul hadis, ad-dunya huwal amal bil ra'yi wal ma'qul. Ujarnya pulang ahli hadis, ya kan? Bermula dunia itu, yaitu beramal dengan memakai kapintaran. Memakai kapintaran itu ngarannya dunia. Kapintaran nang dipakai. Jadi kada bisi pedoman kalau ngarannya lah. Ya kan? Ada Ahlus Sunnah wal Jamaah, pedomannya Quran, hadis, napa lagi? Ijma, kias. Ada empat pedomannya. Wa zuhdu innama huwa ittiba'ul ilmi. Nah, wa luzumus sunnah. Arti zuhud itu sesuai dengan ilmu dan sesuai dengan sunnah. Ini lawan sidin pulang nang kaya itu. Hadza in urida bihi ra'yul fasid wal ma'qul alladzi yutlabu bihi al-jah fid dunya fa huwa sahih. Walakinnahu isyarah ila ba'di asbabil jah khassa wa ila ba'di ma huwa min fudul syahwat. Fa inna minal ulum ma la faidah fihi fil akhirah. Karena kada samunyaan ilmu nang manfaatnya itu sampai dibawa mati. Fa inna minal ulum ma la faidata fihi fil akhirah, ya kan? Misalnya urang mati, ditakuni malakal maut, ditakuni rakib, apa, anu Mungkar Nakir, ujar urang itu, ujar Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Lalu urang ini menjawab, "Man itu mubtada, rabbuka khabarnya." Jawabannya nang kaya itu, pas jawabannya salah. Urang manakunakan siapa Tuhan, inya mangisahakan nahu. Artinya nahu itu kada dibawa sampai mati. Jadi kada samunyaan ilmu nang tabawa sampai ka mati. Kada samunyaan pak ilmu nang tabawa mati. Nang tabawa mati dalam Quran mamadahakan, "Illa man atallah biqalbin salim." Wa qad tawwaluha hatta yanqadiya umrul insan fil istighal bi ghairi minha. Fasyartu zahid an yakuna al-fudul awwala marghubin anhu indahu. Qala Hasanul Basri, "Az-zahid alladhi idza ra'a ahadan qala, hadza afdalu minni, fadhahaba ila anna zuhda huwa tawadu'." Ujar Hasan Basri pulang, arti zuhud nintu pabila tadapat urang, lalu aja parasanya urang nang ini lebih bagus daripada aku. Napa artinya di sini? Artinya zuhud kepada Hasan Basri yaitu marasa tawadu. Itu pulang lawan sidin nang kaya itu. Hadza isyaratun ila nafyil jah wal ujub. Wa huwa ba'du aqsamiz zuhd. Qala ba'duhum, az-zuhdu huwa talabul halal. Ada lagi nang mamadahakan arti zuhud itu nang halalnya aja diambil kah. Nah, lawan sidin nang kaya itu. Wa aina hadza mimman yaqul az-zuhdu wa tarkut talab kama qala Uwais, wa la syakka fi annahu arada bi tarka talabil halal. Wa qad kana Yusuf ibn Asbat yaqul, man sabara 'alal adza wa taraka syahwat wa akala khubzan halal faqad akhadha bi asli zuhdi wa fi. Habis sudah. Ada lagi yang berkata Yusuf bin Asbat, barang siapa sabar atas gangguan-gangguan apapun, dan inya itu mangurangi akan makan dan minumnya, dan mamakan ia sabahagian dari rote nang halal, maka orang itu maambil modalnya zuhud. lawan sidin nang kaya itu. Faqad akhadha bi asli zuhdi wa fi zuhdi aqawilun wara'a ma naqalna. Pokoknya banyak lagi pendapat-pendapat. Falam nara fi naqliha faidah. Fa inna man talaba kasyfa haqaiqil umur min aqawilin nas ra'aha mukhtalifatan. Fala yastafidu illal hairah. Lamun kita ini membicarakan pander-pander urang, jadinya apa? Kita jadinya bingung. Mana-mana jua pang nang iyanya. Mintu kalo tah. Nah, lalu kembali kepada asal, yaitu nang pendapat Junaidil Baghdadi, ya kah? Jangan merasa mempunyai milik, ya kah, ruh kada kita ampunnya, awak kada kita ampunnya. Napa aja tandanya rasa kada milik seorang. Kembali ke situ sudah. Sebab imam bagi tasawuf, ujar ahli sunnah wal jamaah, yaitu siapa? Junaidil Baghdadi. Fala yastafid wa amma man inkashafa lahul haqq fi nafsihi wa adrakahu bi musyahadati min qalbihi la bitalaqqufi man sami'a, kalau waktu maambil pander, faqad wathiqa bil haqq wa ta'ala qusuri man qassara li qusuri basiratihi wa ala iqtisari man iqtasara ma'a kamal ma'rifah li iqtisari hajatihi wa haula kulluhum iqtasaru illa la li qusurin fil basirah lakinnahum dzakaru ma dzakaru indal hajah. Fala jurma dzakaru li qadril hajah wal hajat takhtalif. Fala jurma al kalimat takhtalifu. Wa qad yakunu sababul iqtisar al ikhbar anil halah ar-rahinah. Artinya ar-rahinah itu waktu itu jua, keadaan nang di waktu itu. Allati hiya maqamul abdi fi nafsiha. Al ahwal takhtalif, ya kah? Fala jurma al aqwal al mukhbirah anha takhtalif. Lantaran hati tadi balain-lain, lalu pendapat balain-lain jua. Wa ammal haqq fi nafsihi fala yakunu illa wahidan wa yatasawwaru an yakhtalif. Innama jami' min hadhil aqwal al-kamilu fi nafsihi wa illam yakun fi tafsiri ma qala Abu Sulaiman al-Jalali. Qala sami'na fi zuhdi kalaman katsiran wa zuhdu indana tarku kulli syai'in yashghaluka anillahi ta'ala. Habis. Arti zuhud itu adalah meninggalkan sesuatu yang membembangakan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Wa qad fassala marratan wa qala man tazawwaja aw safara fi talabil ma'isha wa qatara al-hadis faqad alqana ila dunya. Nah, faja'ala jami'a dzalika diddan lil zuhdi. Apalagi dia, wa qad qara'a Abu Sulaiman qawlahu illa man atallah biqalbin salim faqala huwal qalbul ladzi laisa fihi ghairullah. Arti hati nang selamat, yaitu hati nang tidak ada di dalamnya kecuali Allah. Kada lamun Tuhan baandak di dalam hati, itu mustahil kebenaran. Faqala huwal qalbul ladzi laisa fihi ghairullah ta'ala. Qala innama zahadu fid dunya litafarrughi qulubihim min humumiha lil akhirah. Hadza bayanu inqisami zuhdi bil idafati ila asnafil mazhud fih. Fa amma bil idafati ila arkani fa yanqasimu ila fardin wa naflin wa salamah. Adapun bahagian zuhud itu, kalau kita memandang kepada macam-macam yang dicintai, maka itu dengan memandang kepada hukumnya terbagi kepada ada yang zuhud hukumnya fardu. Kada boleh, kada boleh, kada. Dan ini nya fardu pang lah. Ada nang zuhud hukumnya sunat. Ada nang zuhud itu wajib kada, fardu kada, tapi salamat. Jadi tiga. Jadi fal fardu wa zuhdu fil haram. Ya kah? Meninggalkan nang haram itu zuhudnya itu fardu. Wa naflu wa zuhdu fil halal. Adapun zuhud nang sunat mengurangi nang halal. Wan apa pulang? Wassalamatu wa zuhdu fis syubhat. Kalau zuhud salamat, nang balum nyata halalnya, balum nyata haramnya, kada mau maambil. Ya kan? Nah, itu ngarannya salamat gitu. والزهد بالشبهات. وقد ذكرنا تفاصيل درجات الورع في كتاب الحلال والحرام. وذكرنا الزهري إذ قيل لمالك بن أنس ما الزهد؟ قال التقوى. Ujarnya urang batakun lawan Malik bin Anas, apa arti zuhud? Ujar sidin, yaitu manjaga diri. وأما بالإضافة إلى خفايا ما يتركه فلا نهاية للزهد فيه إذ لا نهاية لما تتمتع به النفس في الخطرات واللحظات وسائر الحالات، لا سيما خفايا الرياء، فإن ذلك لا يطلع عليه إلا سماسرة العلماء، ya kan? Nang disenangi oleh nafsu itu kadada hingganya. Karena apa? Karena nang disenangi nafsu itu kadang-kadang andaknya di geretek hati. Kadang-kadang andaknya di seret mata. Kadang-kadang andaknya di kalakuan hati. Apalagi riya nang paling halus. Kada mangatahui akan nang demikian kecuali nang ulama-ulama nang bisa mambedaakan antara nang bagus dengan nang buruk. Samasirah itu yaitu الذين يميزون الجيد من الرديء. Itu maknanya. Arti samasirah kah? الذين يميزون الجيد من الرديء. بل الأموال الظاهرة أيضا درجات الزهد فيها لا تتناهى. ومن أقصى درجاته زهد عيسى عليه السلام. Zuhud Nabi Isa adalah tinggi. إذ توسد حجرا في نومه فقال له الشيطان: أما كنت تركت الدنيا فما الذي بدا لك؟ قال: وما الذي تجدد؟ قال: توسدك الحجر. قال: تنعمت برفع رأسك عن الأرض في النوم؟ فرمى الحجر وقال: خذه مع ما تركته لك. Nabi Isa, ya Allah, sampai babantal batu ditagurnya iblis, ampih sidin babantal. Jadi guring kada babantal lagi, padahal bantalnya batu aja. وقال خذه. وقال أبو سلمة: وروي عن يحيى بن زكريا عليه السلام أنه لبس الموسوس. Musuh itu kita kulit. حتى ثقب جلده. Balobak. تركا للتنعم بلين اللباس واستراحته اللمس. فسألته أمه أن يلبس مكان المسح جبة من صوف، ففعل. Manakala uma sidin manyuruh mamakai jubah daripada bulu, mau sidin, lalu Tuhan turunkan wahyu, "يا يحيى، آثرت على الدنيا." فبكى ونزع الصوف. Hah? وعاد إلى ما كان عليه. Dilapas sidin pakaian tadi. قال أحمد رحمه الله: الزهد وزهد أويس بلغني العري أن جلس في قوصرة. Zuhud itu seperti Uwais, sampai-sampai ia من العري, napa pakaiannya itu model batilanjang aja lagi. Sampai duduk di apa? Qawsarah. Qawsarah itu wadah kurma daripada buluh. Wadah kurma daripada buluh, daripada bambu. وجلس عيسى عليه السلام في ظل حائط إنسان فأقامه صاحب الحائط فقال: ما أقمتني أنت، إنما أقامني الذي لم يرض لي أن أتنعم بظل الحائط. فإذا درجات الوجود ظاهرا وباطنا لا حصر لها. وأقل درجات الزهد كل شبهة ومحظور bilah. قال قوم الزهد والزهد في الحلال لا في الشبه والمحظور. فليس ذلك من درجات في شيء. ثم رأوا أنه لم يبق حلال في أموال الدنيا فقصدوا الزهد الآن. فإن قلت مهما كان الصحيح أن الزهد ترك ما سوى الله، فكيف تصور ذلك مع الأكل والشرب واللبس وخالطة الناس ومكالمتهم؟ وكل ذلك اشتغال ما سوى الله تعالى فاعلم. Ada pertanyaan, kalau sudah zuhud itu artinya menurut kaul yang sahih meninggalkan yang lain dari Allah, bagaimanakah bisa diterima akal orang yang bersikap zuhud padahal makan aja, minum aja, bapakaian aja, bakarubut aja, bapanderan aja? Samunyaan nang itu, baik makan, minum, bapakaian, bagaul, bapander, itu ngarannya baurusan dengan nang lain dari Allah. Sedangkan menurut zuhud nang sahih, maninggalakan nang lain dari Allah. Mun mintu kada makan, kada minum lagi lah. Jua aneh sudah lah. Ada pertanyaan, fa'lam jawabannya. أن معنى الانصراف عن الدنيا إلى الله تعالى هو الإقبال بكل القلب عليه. Artinya, urang nang bapaling dari masiwallah, yaitu mahadap sebukuan hati kepada Allah haja, baik dengan ingatan maupun dengan pikiran itu, ya kan? Nah, jadi cara-caranya meninggalkan yang lain dari Allah di dalam hati ini, yaitu menghadap Allah. Menghadap Allah. Nah, ini ada persesuaiannya dengan nang dikatakan Junaidul Baghdadi. Apabila orang memandang dirinya atau nang lain dari dirinya, semuanya itu bukan milik inya, tetapi milik Allah. Setiap dia memandang, niscaya dia ingat akan Malik nang bisi milik. Nah, itu. Jadi inya bagaul aja, tapi sambil bagaul itu kada lupa. Makan, makan aja, tapi kada lupa. Minum, minum jua, tapi kada lupa. Kada lupa lawan nang ampun makanan, kada lupa lawan nang ampun minuman, kada lupa lawan nang ampun pakaian, kada lupa lawan nang ampun nang dikarubuti, nang dikarubuti, nang dikawani, dan kada lupa lawan nang ampunnya nang dipanderi. Nah, jadi ingat lawan Malik. Nah, itu. Kada lamun kada makan lagi, kada lamun kada minum lagi, kada. Nah, itu. Itu jawabannya pertanyaan tadi. ولا يتصور ذلك إلا مع البقاء، ولا بقاء إلا بضبط النفس. فمهما اقتصرت من الدنيا على دفع المهلكات عن البدن، وكان غرضك الاستعانة بالبدن على العبادة، لم تكن مشتغلا بغير الله. Nah, lalu perinciannya, baik makan, minum, bagaul, bapander, apapun, apabila niat kita itu ibadah, ngarannya kita itu meninggalakan nang lain dari Allah, menghadap kepada Allah. Jadi kembali kepada وإنما لكل امرئ ما نوى. Niat aja lagi. Niat makan napa? Niat minum napa? Niat bapakaian napa? Niat bagaul napa? Niat omong napa? Itu aja lagi, niatnya aja lagi. Nah, ini jawabannya nih, namanya. Nang digairi, nang tadi kada makan kada lagi, minum kada lagi, bapander kada lagi, apa? وكان غرضك الاستعانة بالبدن على العبادة لم تكن مشتغلا بغير الله، فإنما لا يتوصل إلى شيء إلا به فهو منه jua. Paham ya kah? Ya kah? Nah, ini kembali kepada kaidah. Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun jua. Kembali pada kaidah situ. Fal musytaghil bi ilqin naqah wa bi saqyiha fi tariqil hajj. Urang nang tulak haji batunggangan onta. Ya kan? Lalu salama di tangah jalan maurus onta kada? Pertama makanan onta diurus, minumannya. Ya kalo? Apakah maurus onta tu kada tamasuk zuhud? Zuhud jua ngarannya. Apakah kada tamasuk ibadah? Ibadah jua ngarannya. Walaupun zahirnya maumpani onta, maminumi onta, duduk di atas onta, tapi namun tujuannya bahaji, ibadah. Nah, kalau bahasa wahini, setiap sarana ibadah itu hukumnya ibadah. Artinya bukan dunia. Laisa mu'ridan 'anil hajj, lakin yanbaghi an yakuna badanuka fi tariqillah misla naqatika fi tariqil hajj. Wala gharada laka fi tana'umi naqatika bil ladzat bal gharadu maqsurun 'ala daf'il muhlikat anha hatta tasira bika ila maqsadika. Ringkasnya, handaklah jar sidin, hai orang yang menuntut selamat di akhirat, kamu jadikanlah awak kamu, badan kamu itu seperti onta nang dipakai bahaji. Nang parlu onta itu selamat. Nang parlu selamat. Ya kalo? Munnya kada selamat ontanya, dimapa handak tulak haji? Ketunggangan kada bisi. Jadi harus selamat dulu. Selamat dulu. Fakadzalika yanbaghi an takuna fi siyanati badanika 'anil ju' wal 'atas al muhlik bil akli wa syurbi wa 'anil harri wal bard al muhlik bil libas wal maskan, fataqtasiru 'ala qadri darurah wa la taqsidu li talazzudz bal taqawwiya 'ala ta'atillahi ta'ala. Jadi semuanya, misalnya makan minum tadi, niat kita adalah untuk supaya kita itu bakuat baibadat. Ya kalo? Bakuat baibadat. Kadzalika la yunaqidu zuhda. Bisa kalu tatamu ni, waktu kita babacaan, babacaan tu nah lalu karing banar muntung nih. Jadi babacaan tu pina handak ampih. Kinumi banyu, lalu pina manambah haja pulang, udah dua lambar Quran teh. Banyak minum sayurupan kah, kawa dua lambar baca pulang. Jadi niatnya kan untuk taqawwi, artinya supaya batambah ibadat tu. Nah, jadi ngarannya minum itu akhirat, makan itu akhirat. Itu lamun kada sing guringan misalnya pulang, nah, lalu sembahyang badiri bisa rabah nih, bisa rabah nih. Bawa ya guring dulu. Ya kalo, namun niatan tadi supaya untuk kuat baibadat. Jadi guring itu hukumnya ibadat. Apalagi urang puasa. Naumus shaim ibadah. Urang nang puasa tu guringnya tak ibadat. Ambil sudah. Jadi yang penting niatnya itu tadi. Fadzalika la yunaqidu zuhda, bal huwa syartu zuhdi. Wa in qulta fala budda wa an ataladzadza bil akli indal ju' fa'lam anna dzalika yadurru idza lam yakun qasduka talazzuz, fa in syaribal ma'il barid qad yastalidzu syurba wa yarju hasulu ila zawali alamil atash. Ada pertanyaan, ulun pun lamun kahada nyaman makanan kada kawa tamasuk. Mun makanan takada nyaman kada kawa tasuap. Pabila kada kawa tasuap, lalu lapar parut. Pabila lapar parut, ulun baibadat kada tapi kawa. Napa hukumnya ulun nih mancari makanan nang nyaman-nyaman supaya kawa makan? Limbahnya kawa makan, baisi parut, lalu kawa kuat baibadat. Hukumnya banyaman-nyaman kanapa? Ujar sidin, itu ibadat jua. Ya kan? Ampun pina kada mau makan sekali, terpaksa ai turun ke tanah mencari belimbing tunjuk. Nah, ini kisahnya. Belimbing tunjuk ini pulang nang sudah tuha. Nah, diandak di piring, pak dikacak, lombok parawit sebigi, tak anu kan. Nah, iya kah? Kapulung nang artinya nang anu jamur sehari nitu, cacakakan ka situ, makan setengah piring lalu mau. Maikutnya makan tu uma cagat matanya. Lalu membaca Quran duduk kawa 2 jam. Gara-gara belimbing, apa hukumnya mencari belimbing tunjuk itu tadi? Ibadat jua. Fa in qulta, habislah. Wa yarju an zabal man yaqdi hajatahu qad yastari bidzalika, walakin la yakun dzalika maqsudan indahu matluban bil qasdi, fala yakunul qalbu mansrufan ilaihi, fal insan qad yastari fi qiyamil lail bi tanassumil ashar, satil athyab. Lakin idza lam yaqsud talaba mawdi'in lidzalikal istirahah, li hadzihil istirahah, am yusibu min dzalika bi ghairi qasdin la yadurru. Meminta. Ini urang kisahnya tengah malam bangun, lalu membuka jendela. Kenapa jadi membuka jendela? Mencari angin tengah malam masuk ke dalam kamar supaya segar. Pahamlah? Supaya segar. Supaya segar. Nah, itu kan. Apakah itu hukumnya dunia? Jawabannya, itu termasuk ibadah jua. Karena apa? Karena apabila segar, timbul syukur kepada Allah. Malah mun kahumapan, dimapa handak alhamdulillah. Humap banar. Dimapa handak alhamdulillah. Lalu supaya jangan humap, buka jendela, masuk angin. Di waktu sahur nih angin libur, libur, sapui, sapui angin. Alhamdulillah. Itu ngarannya mencari angin tadi hukumnya ibadah jua. Kada termasuk melupakan Allah. Bahkan itu sarana untuk ibadah jua ngarannya. Sampai kaya itu Imam Ghazali mengamalkan. Demikian jua pulang artinya. Apa itu? Membuka jendela untuk mendengarakan suara-suara burung. Nah, suara burung. Dengan adanya suara burung, hati terhibur. Pahamlah? Nah, sesudah terhibur, lalu hati itu gembira kepada Allah. Maka mendengar suara burung hukumnya ibadah jua. Nah, itu. Min babi napa tadi? Artinya napa? Anna lil wasail hukma maqasid. Min haitsu anna lil wasail hukma maqasid. Lakin idza lam yaqsid, habis lah. Lah, walaqad kana fil khaifin man talaba mawdi'an la yusibu fihi nasimul ashar khifatan la istiraha bih. Wa unsil qalbi fa yakun fihi unsun bid dunya min nuqsanin unsi billah yuqribu ila unsi billahi. Kana Daud at-Ta'i lahu hubbun maksyufun fihi ma'uhu. Nah, itu. Daud At-Ta'i ada mempunyai wadah air yang terbuka, yang di dalamnya ada air. Fakana la yarfa'uhu minas syamas wa yashrabul ma'al har. Maka sidin kada mau maangkat wadah banyu tadi dari kena tumbukan matahari. Dan sidin minum banyu nang rahat panas tadi. Wa yaqul man wajada ladzatal ma'il barid syaqqa alaihi faqatud dunya. Ya kah? Jadi ini sidin kada mau minum banyu dingin. Nang dingin banar itu kada mau sidin. Daud At-Ta'i katuju makan banyu, minum banyu nang panas-panas itu tadi. Segar jua kan minum banyu nang tapanas tadi, diminum segar kalu lah. Timbul bapaluhan lalu, ya kah? Jadi alhamdulillahnya itu bapala. فهذه مخاوف المحتاطين والحزم في جميع ذلك الاحتياط، فإنه وإن كان شاقا فمدته قريبة، والاهتمام مدة يسيرة بالتنعم على التأبيد لا يثقل على أهل المعرفة القاهرين لأنفسهم بسير الشرع والمتعصمين في معرفة المضادة التي بين الدنيا والدين، رضي الله عنهم أجمعين. Ringkasnya, orang-orang nang dibari Tuhan hatinya tadi, artinya sudah katuju lawan akhirat, walaupun sakit seumur di dunia ini, inya itu maingatakan kalu akhirat kadada lagi umurnya. Akhirat tu adakah umurnya? Kadada, artinya kadada batasnya. Jadi sakit satumat paling-paling 100 tahun, tapi lapangnya kadada lagi ratusannya tahun, abadi. Maka pabila urang nang sudah dibari Tuhan nang kaya itu kayakinannya, mudahlah atas inya masiwallah ini ditinggalakan. رضي الله عنهم أجمعين. بيان تفصيل الزهد فيما هو من ضروريات الحياة. Nah, ini nang akan datang ini manyataakan parincian zuhud nang termasuk keperluan hidup kita. اعلم أنما الناس منهمكون فيه ينقسم إلى فضول وإلى مهم. Bahwasanya nang digaduh oleh manusia-manusia ini terbagi kepada ada yang fudul, ujar kita labihan, ada nang penting. فالفضول كالخيل المسومة مثلا. Nang labihan itu seperti onta, kuda al-musawwamah, ya kah? Nang larang. مثلا، إذ غالب الناس إنما يقتنيها للترفه بركوبها وهو قادر على المشي. Karena gunanya itu untuk bersedap-sedap itu. والمهم كالأكل والشرب. Adapun yang penting, lalawanannya fudul, yaitu seperti makan minum. ولسنا نقدر على تفصيل أصناف الفضول، فإن ذلك لا ينحصر، وإنما ينحصر المهم الضروري، والمهم أيضا يتطرق إليه فضول في مقداره وجنسه وأوقاته، فلا بد من بيان وجه الزهد فيه، والمهمات ستة أمور. Nang penting lawan kita ada enam perkara. المطعم والملبس والمسكن وأثاثه والمنكح والمال والجاه. يطلب لأغراض. Pertama, makanan. Dua, pakaian. Tiga, tempat tinggal. Empat, isi rumah tangga. Lima, kawin. Enam, harta. Nang enam ini termasuk kepentingan hidup kita. Adapun bermula pangkat, itu tujuannya macam-macam. وهذه الستة من جملتها. Nang tujuh, nang enam ini termasuk jumlahnya. وقد ذكرنا معنى الجاه وسبب حب الخلق له وكيفية الاحتياط منه في كتاب الرياء من ربع الملحات، ونحن الآن نقصر على بيان هذه الأمور الستة. الأول المطعم. Masuk kepada pembicaraan salah satu daripada nang enam, yaitu masalah makanan. ولا بد للإنسان من قوت حلال يقيم صلبه. Seluruh manusia disuruh Tuhan mencari makanan nang halal untuk mendiriakan sulbinya, artinya menguatakan badan. ولكن له طول وعرض, tetapi ada panjang lebarnya. فلا بد من قبض طوله وعرضه حتى يتم به الزهد. وأما طوله فبالإضافة إلى جملة الأمور، فإن من يملك طعام يومه فقد يقنع به. Adapun masalah panjangnya itu, yaitu barang siapa memiliki makanan cukup sehari, maka ada merasa cukup ia dengan dia. Wa amma arduhu, adapun lebarnya, fa fi miqdarit ta'ami, maka kadarnya nang dimakan itu dan bentuknya, jenisnya. Wa waqti, tanawuli, waktu makan. Amma tuluhu fala yaqsuru illa bi qasril amal. Adapun panjangnya, maka itu kada bisa ia dihandapi kecuali dengan maingatakan umur kita. Kalau umur kita itu kada panjang, parasaan kita kada perlu manyimpani banih babanyak-banyak. Wa idza falamma wa aqallu darajati zuhdi fihi al-iqtisar ala qadri daf'il ju' inda syiddatil ju'. Adapun derajat zuhud yaitu meringkasakan atas sekadar hilang laparnya. Ya kan? Inggan hilang lapar. Nah, ini kada sama ini. Hilang laparnya ini kada sama. Apalagi di sini. Wa man hadza halu fa idza istaqalla bima tanawala lam yaddakhir min fadaili asya'i. Nah, orang nang kaya ini kadada simpanan untuk makan malam. Hanya nang cagar dimakan tangah hari aja. Nang cagar malam inya kada mamikirakan. Sabab umurnya kada tentu sampai ka tangah malam. Hadhihi al ulya. Nah, ini jadi pikiran urang nang kaya itu tinggi banar zuhudnya. Al-darajah tsaniyah, nang kadua, an yaddakhira li syahrin arba'ina yauman. Ada lagi urang nang bisi sangu tahan 40 hari. Ad-darajah tsalitsah, nang katiga, an yaddakhira sanatan, li sanatin kah? Nah, cagar satahun. Hadhihi rutbatu du'afa'i, apa, zuhadi. Nah, itu. Wa man iddakhara li aktsara min dzalik, fatasmiyatuhu zahidan muhal. Li'anna man ammala baqa'a aktsara min sanah fa huwa tawilul amal jiddan. Fala yatimmu minhu az-zuhdu illa idza lam yakun lahu kasbun wa lam yarghab syai'an li akhdhi min aidin nas. Dan ada lagi kaul yang ketiga, bahwasanya orang yang menyimpan harta lebih dari keperluan setahun masuk zuhud jua. Kenapa? Karena dengan adanya simpanan tadi, inya tidak meminta-minta. Jadi niatnya menahani itu tadi. Termasuk jua di sini orang nang manyimpani gasan anak cucunya supaya jangan terlantar sesudah inya wafat. Itu pun termasuk zuhud jua. Nah, jadi kita ini harus habis dulu bacaan ini. Mun tidak kena harta kan ada, makan kada lagi, minum kada lagi, apa kada lagi, ini belum tuntung lagi urusan masalah pandernya. Nah. Harus, apalagi jar sidin ka Daud At-Ta'i, fa innahu waritha 20 dinaran. Karena Daud At-Ta'i ini mawaris dari ayahnya 20 paun emas. Fa amsakaha, maka sidin itu menyimpaninya. Wa anfaqaha fi 20 sanah, dan dibagi sidin untuk 20 tahun. Jadi 20 dinar dibagi untuk dimakan 20 tahun. Artinya setahunnya sepaun. Hadza aidan, wa hadza la yuraddu ala asli zuhdi illa inda man ja'ala tawakkul syarta zuhdi, wa amma araduhu fal miqdar. Nah, situ jadi. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudahan kita semuanya selamat. Zahir dan batin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala alihi ajma'in. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.